Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zoruri point bicí goto háliya ziyán ekkán cis tullílam. Zibá jenosaidor ugathá asé. Jenosaid komitir ugathá asé dé zibá híbaye zin hotá hoói giyé, iín Rohingyalla bóliyaré uggúa bicí, Rohingya guñça zatolla bóliyaré uggúa gobá. Híbaye aziya éçe bútore kiccú hotá basi asé dé, ar ki hoódde, hoódde hom se hom 10,000or uore manúic maijjé Arkanot mazé, 10,000or uore manúic maijjé hom se hom Rohingya zati Arkanor mazé. Añáralla zalla kiyé no táke, hítalla Allah táke. Allaré zibáye dóri táke, guñça jahanore de asé híbaye lati mari fare. Yián híballa honó kiccú no. Yián híballa bekar. Guñça duniyai bekar. Te Allar mazé bekkúnore Allar habib bonibálla bóliyore, Allar hás bonibálla bóliyore bekkúnore toufik douk. Añár torfótti fottí bái endilla duaiyó ar kucíco goró. Añí ete no bone. Tóile ibáye hoódde hom se hom jenosaid óiye hoódde, eneggúa hotá. Toi Bormar midiyaye tará tará ki fusár goijjé, tattú kiyólla agottí riport loiyé goi de hoilé, midiya olattú bekkúnottí matá hóraf. Midiya olaye chance pe dance gore de, zetokkón chance táke, hetokkón nizam mai táke. Chance tará faiyé né, taró dance gorílo. Óse honó duniyair maincé no óiye, keén óiye, keén no óiye, hotá, abbar hotá firi zaiboi de endilla, ze hondilla ódde fire en hoilé, foicá diyóre besa kina ói zagoi de, étalla hondilla ódde fire en hoilé, sailé, zibá niki William Savage Mogor intu Bormar Aung San Suu Kyi re bukot loiyóre zibáye tíyai goi. Híte Rohingyare jenosaid goijjé en hoiyóre, Rohingyare nosol hótom goijjé, Rohingyare de asé bura dóronor, de asé nuksan gorí aiccé, efekt goijjé, tóile étalla bóliyóre híte kitab uggúa leikké. Híte kitab híba leikké de yián hoói fari baade ó taré ukil banaiyé. Tar hotár uore taré misá banaiyé. Te Mogor Rohingya buli nam dóijje. Ói Bormar oinno oinno asé de íne zodi Rohingya buli hoi nam no dóille yó, te Rohingya buli hoi nam dóijje de kiyólla, te eggúa international manúic, zar dator nam dóri taré dhakibo. Tóile te kitab leikké jenosaid óiye buli hoi, abbar íte ki hoódde, hoódde crime against humanity hoódde cis yián insánor nuksan goré yar, yián ekkán óiye, crime against humanity hoódde cis yián óiye. Tóile ítar hotáttu houwán failó, diyán failó. Diniya tar hotá. Óiye te hoiyé, no óiye te hoiyé, óiye hoódde yián age, no hoódde yián fore. Tóile ehón cis, héndilla ítar ibár dóil esbat ibáye bicí zorurot. Zibá niki jenosaidor chairman asé, chairmane ziyán ekkán Bormis televisionor mazé riport diyé de, riport mozin. Ibá endilla chairman no, ziyót tiyót foté gañçe ferai fade no, ibár eçe zaito muckil, keéngorí riport diyé, keéngorí ítara riport loi faijjé international media yó de asé dhoóñr hísafe, nize bade zaiyóre loiyé hísafe, fusár goijjé hísafe hoiyé. Tóile kissú ítarar Bormar media ókkolor ar decóitta ókkolor giya mozin kissú tarár fokké kissú ham óibo héen thaijjé. Ziyán ekkán buzá zar. Íte hoódde ki Bosnar mazé 10,000 manúic moijjé, lekin Arkanot de 10,000 no more, 8,000 manúic moijjé, Bosnar mazé 8,000 manúic moijjé Bosniya hoódde yíanot. Arkanot de manúic edún no more, Allah en hoiyé duwa. Bosniyar mazé ek koumore ek koume mariyóre, ehón foijjonto koum yián ek dhákor ek koumore ek dhák diyé Bosna, ar koumore ek dhák diyé, ek dhák ek dhák sira sira. Toi ehón foijjonto eçe aijjó harbar íba asé. Sóolat asé, duniyaiye sóoler, no? Toi eçé de asé, oçé 8,000 maijjé de, eçé 10,000 maijjé de héndilla. Bosniyar mazé yó héndilla de, ek koumore ek koume mariyóre lora diyé de, en hoilé Mog goillé aibá. Yián buzá foredde mazé. Ín jenosaidor ugathár hotá. Ek koumore ek koume mariyóre, Bosniya hoódde yíanor mazé yó gala diyé de, koum musolman zibá asé íbaré hótom goijjé de, hoóde korib 8,000 foijjonto manúic mari felaiyé. Mane, Toi ibá to endilla ek koumoré ek koume maijjé dé, Bormar militerir pawar loiyóre Mog koume Musolman koumoré maijjé dé. Ibá to endilla. Hóde Bosniyar ibá loiyóre hísab goríyóre sailé same to same hóde ibár mazé yó manúic ókkol bunda bunda dáil goi gaththí ussá loi loiyóre hóde eçé yó saáiya bunda bunda manúic ókkol dár goi dé. Janor dore, jan zaibo goi dé, híyanor dore jan basaibólla dár goi dé, héçe hóde maijjíl dé. Hé hísafe íte hotá hoówa íba loiyóre mokudda goillé. Kiyá ek koumoré ek koume maijjé hoódde. Tóile akéri híbar juab de hondilla hóde decóitta ókkolóre ehón ki ziyán kissú óiye dé, mamela óiye dé, yíanor uore hon hálot hoóikka zait fare, kissú tor antas goríyóre tui kissú hoós na sai, hotá yían hoiyér ar. Hóde antas goríyóre hoitó sailé, eçé hóde ar kissú óibar nái, Bormá sorkare zodi no mane dé óile, cisi yían UN Security Council ot zaibogói, kintu hóde hítara ziyánoré Bosniyaré zendilla hóde dhainca goijjé, héndilla ar UN ottú hóde dhainca goijjé dé óile World Bank ottú zedún thiañ Bangladec sorkaror héçe Bormaye, Bormar Rohingya ókkole háiye, ín beggúne boói za foribó. Ar keriya ziín ba Malaysia, Bangladec, Thailand ore ziín zobin keriya asé, iín beggún di za foribó, eçe UN or hóssa di za foribó, cúda asóle beggún húdi za foribó. Iín óilde hotá, no mani no faribó, hámaká mana foribó. Ar request goijjé dé yían honódin luwa no zaibó. Yían híin foráiyoré fori tori saái baade tóiyoré héçe sign goijjé dé hétalla. Yían honódin luwa no zaibó. Hétalla zoldittú zoldi tará ekkán fáisala lamai dit fare. Ziyánor mazé genocide óiye náki no, koyán goijjé no goró hoódde, zoldittú zoldi tará ekkán fáisala yían lamai dit fare. Lamai dibar agottú ita esbat yían lamai diyé. Report yían lamai diyé. Tóile report yíanor bútore areggúa hotá táigiyé. Areggúa hotá kiyén hoilé, ite komitir torfóttu no, ite lehá laiccé dé. Reportor mazé yían zettót mamela genocide ot watch, genocide watch or eçe foóñsibogói. Héçe foóñsile íbar guñça komitiye juab dibo dé, yá uggúa hotá. Toi ibá ugathá iyene fusár goijjé dé, eçe juab der dé, ibá uggúa hotá. Tóile ibá zodi ítar nizor mukké hoódde, ubá guñça komitir torfótti statement tuliyóre hoóde hotá yá. Dui dilla hotá. Zibá niki duniyawalaré juab diya foré. Ibá uggúa ezzoinna rai mocara. Ibá ezzoinna rai. Genocide or ugathá iye ezzoinna rai diyé dé. Ite reportare tattú fusár goijjé, ite endilla juab diyé dé. Eçé hoóde Rohingyar mamela yían, Bosniyar mazé 8000 manúic mari felaiyé dé, yían loi hoóde same to same borabor. Héçe hoóde 8000 maijjé dé, Rohingya hoóde komse kom 10,000 ttu ar bec maijjé dé. Héndilla óibo. Kiyá same dahá zar dé tálla. Tóile yían zodi tar komitiye ekkuare statement diyóre nelai dito, yían ekkuare guarantee ói zaito goi. Lekin statement diyóre nelai diyé dé no. Lekin yían hítar uggúa mon bus, mon kiyazi uggúa hotá. Report loiyé dé, reportor mazé tar rai pec goijjé dé. Tóile híyan mozin, hítar hotá yó mozin, aró duniyaiye házar házar maincé tará tará ki kisim kisim ki hotá ókkol tuli aiyér híyanor babote. Ar ekkán ar zone ki tuillé yían só ICJ. ICJ mazé ammú rong sain goijjé dé, ICJ mazé mamalaré tuliyóre, oul fatari goijjé dé Bormar Aung San Suu Kyi niye yíanolla buliyóre. Híbaye 2020-r bóçor uzu saiyóre, nize baze giyé dé. Tóile Bormar militerire ki gorí aiccé? Thok heng gorí aiccé. Héçe, hoçé giyar mazé, ICJ mazé. Héçe íbaye mattí dé zedún mata, maincóre goót dóri mata baiyé dé héçe zedún mata, ín beggíne mili 2020-r búçore saiyóre goijjé, búçore saiyóre mattí, íbaye mattí dé ín. Ar militerire thok heng goijjé dé, militerire ziyán, militerir izzotore oissé, militerir beizzotire zibá íbaye izzot diyóre, añár decór militeriye no goré, to goré, en hodún hoiló diya. Ínoré oissé dé híbo 2020-r búçor acáye. Ín duniyawala ókkole hoódde Asia Times or mazé leikké dé. Hotá ín hoçé leikké dé? Asia Times. Etiya Asia Times leikké dé hoilé bicí dhoóñr hotá ín. Guragara no. Tóile 2020-r búçor acáye leikké dé. Toi hotábattára íbaye zedún súmpré goijjé, ín beggín búçor acá faibó. 2020-r mazé híbare bút dibó, íbar koume. Hé antase íbaye eçe hoói aiccé dé étalla buliyóre, íbare decór mazé thok hemboi bicí ehóno. Decóitta ókkole íbare ki hoór? Añárar Aung San Suu Kyi, Íbaye hók hók hotá hoói aiccé de yíanolla bóli óre añára íbare ki goijjum, boóut kissú. Añára íbare boóut, mane ki íbare boóut uore tuillé decóitta ókkole. Decóitta hondin híbar dóil genocide kari hodún eçe manúic asé ódde íbare support goré de. Hítara ui de asé bicí uore tulé. Ehón ui bicí tok héng gorér, muúntu búçolla bóli óre íbaye mati aiccé de yíanolla, decóitta ókkole íbare bicí ijjot ehétaram gorér, uore tulér, age loi zar en hoór. Lekin militerire saf gorí zodi tuli aileyó, militariye hoódde tui muúntu 2008or kanun ar bodoli no faribi, tamada boniyó no faribi, raza boni no faribi. Hé durot mazé uggúa faáthir ugathá hísabe tamam zindigi furai felai faribi. Nái. Tóile cis híinore Asia Times hoódde, Asia Times mazé leikké de yían. Toi iínore dunigin tiniginore báfi soódde óile, dunigin duniyawala aró tará kisím kisím ki duniyawala e report ókkol neeladde iín mozin óile, Rohingyare bicí, zedún duniyar hóboriyawala ókkol asé, bicí issá support Rohingyar uore. Hé hísafe Bormar kualot mazé Bormaye jáñça maijjé en hoitó saádde. Rohingyar hók, Rohingyare nuksan goijjé de yían hók en hoódde, Bormar kualot mazé Bormaye jáñça maijjé en hoitó saádde. Toi uggúa nainsáfi maiyafua de yían duniya agagura nizor gín nize sabut gorí aiccé en hoódde. Aung San Suu Kyi uggúa insáf sára maiyafua de yían duniya agagura sabut gorí aiccé. Zeçé Nobel faáil íbaye, héçe híbattú yade asé asé bel homaite homaite, ar adá bel aní asé en hoór, biddír gán loiyóre, uoror gán loi, lamar gán loi, yían asé en hoódde riya. Toi baki incáallah share goríba, foijja ijjare diba, nize fúno ar zonore fúno. Nize baze fúno ar zonore fúnaibolla di feço, link share goró, yíane bicí behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.